أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Añárar aijjar episode or maze Islami nuwa bosóror babote hotá hoiyum añí Kutub Cah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja Muharramor 1 tarík, Islamic New Year or foila din. Islamic New Year hoile ho, yatoba Hijri New Year. Tóile Hijri New Year ibá ek nombor or maze hottú aiccé, ibáre hone banaiye, ibá loiyóre Islamic history loiyóre ki relation asé de, yiánor babote incállah aijja añára discuss goijjum. Ek nombor or maze añí onoráttu foila cúrur maze ekkán sual goijjum, sual yiánor juab añí last ot diyum de. Kintu onorá sual yián loiyóre endilla mone goró de, yáni onoráttu sual yiánor juab asé né? Juab táile yián buzíba de ki Islamic history loi, Islamic tarík loiyóre tuáñttu hoddúr knowledge asé de yián tuñí nize buzí faribá, zodi juab yián zano de óile. Añárar aijja Islamic New Year zibá aijja goille, ibá ehón hoddúr soler, ho bosór soler? Zeilla niki Ingrazi bosór asé de ibá 2015 soler, hoddin baade 2016 golibo. Héndilla aijja Islamic New Year zibá aijja goille, híba ehón ho conor maze soler, yián onorar hañsé añí sual goijjí, yiánor juab last ot diyum, kintu juab fán onorá zano no zano yián só. Endilla ekkán important ciz ói baade yó nizottú zodi ciz yiánor zana nái hoddé óile, yián buza foribó de ki añárattu Islamic knowledge hom. Ehón Islamic New Year ibá hottú cúru óiye? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aibar age, héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ai baade yó Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zamana foijjonto Islami hono con no accíl. Héttar maze maincé con gointo de dhoóñr dhoóñr hodún wakiya loi. Eén hoito Kaba baito accíl de hé bosór, óre larái óil de hé bosór, óre endilla tuán óil de hé bosór, héndilla goríyoré gointo. Zeilla niki añárar eçe aijjó gone. Tuáñr fua hoóñttu óiye hoilé ruwa ruwat óiye hoó. Yatoba tuáñttu zer fua hoóñttu hoór diyó, hóde bairá, alfotta, alutta, héndilla goríyoré hodún ki de, añárar eçe aijjó hísab goré. Noóile hóde bottuánor bosór, héndilla hísab goré. Toi héndilla yó Islam ai baade yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zamana óite Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zamana foijjonto héndilla goríyoré gointo. Héçe hono héndilla fixed bosór no accíl. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zamanar maze Abu Musa Ash'ari hoiyóre uggúa sahabi, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur hañsé siñçí leikké, siñçí maze leikké de, añí ekkán onor hañsé siñçí dir, héçe tarík nái. Toi en hoiyóre Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuye ciz yián bicí important óiye de yiánoré buzí sahaba ókkol loiyóre mocuwara goijjé. Te mocuwara gorí baade kessúye mocuwara diyé de, héttar maze age Rumor, Rum ókkole gointo de, e Rumor uggúa con accíl, hodúne híba ektiyar goitté hoiyé, Hozorot Umore yatoba faisala mozin yiáno noiyó. Yá baade ar hodún faisala mocuwara diyé de, Persian, Farsi ókkolor uggúa con accíl, híba loiyóre gonibolla. Kintu híbayó mocuwara mozin tai noiyó. Ar hodúne hoódde Rosulullah sallam óiye de yián loi, ar hodúne hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekal óiye de yián loi. Héndilla ekkán ekkán, ekkán ekkán, ar hodúne hoódde wohi nazel óil de foila cúrur maze, Islam cúru óiye de e din yián loi. Tóile héndilla bout zone bout thíkka mocuwara dil. Lastottu faisala óiye de Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina giyé de bosór yián tulóti gona cúru óibolla. Toi Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zamanar maze lastottu e hotar uore faisala óiye. Yáni Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot gorí giyé de yiántu e cúru goríyoré ek dui lóti goni goni aiccé. Hétolla añárar Islamic New Year ibáre Hijri Year eno hoó, yáni Hijrir con. Accá, ehón ítara edin mocuwara dil, Rumor yián, Rumor híba loito hoil, Persianor híba loito hoil, yatoba Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor personal life or hodin ciz óiye de yián, yatoba entekal óiye de yián, hín tin loi bout dhekka dite hoil no lo. Kintu Hozorot Umare lastottu honnán loiye, Hozorot Rosul Karim sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot gorí giyé de bosór híba loi cúru óiye, yián maze ekkán beci dhoóñr hekmot asé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuye Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hijrot goijjíl de, yíanttú kiyólla cúru goijjé de, yían maze ekkán hékmot ki buli hoilé, hás gorí bosór iín lage de, ekkán dec solaibólla buli hoilé, ekkán decór ham ókkol thík táibolla, entezam híinoré tonzim goríbolla, manage goríbolla buli hoilé, cón iínoré lage de, din, tarík, tarfore bosór, mac. Toi añárar Islami state, yáni Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokka accíl de héttar maze Islamic state cúru no óiyo. Zeéñtte Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot gorí giyé goi, hétte loti e Modina yían as a Islamic state cúru óiye de. Tóile Hozorot Umore hétolla yíanttú loti gona cúru goijjé de kiyólla, añárar Islamic state zeén cúru óiye yían Modinar foundation loiyóre óiye de. Modinar yíanttú cúru óiye de. Hétolla yíanttú loti goinné de. Toi aijja añí topic ibá basi loiyí de aijjalla buli hoilé, ere ekkán hotá asé. Zettar maze ingrazi bosór aibó, héttar maze Facebookot, Twitterot, héndilla oinno oinno zin social media ókkol asé, héçe añáráre ekzone ekzonoré congratulate goré de hondilla, noiya noiya wish goré, congratulate goré, Happy New Year en hoó, en hoó. Kintu ettór eggúa aijja Islamic historical eggúa din noiya goillé de, endilla honó zone, honó zagar maze añí wish goijjé de yátoba Happy New Year hoiyóre congratulate goijjé de, héndilla kessú no dehí. Kintu no dehí de yían honó, no dehí kiyá no goré kiyá hoi afsus gorí de no, no dehí de bála óiye. Kintu no dehí de yían honó aijja maincé yían ekkán bála ham gorón gom no, en hoi no goré de no. Beci maincóttu ciz yíanor zana nái de, aijja Islamic historical din yían ki din de yían maincóttu, beci maincóttu, hás gorí añárar noiya generationor fuaindóttu zana nái de hétolla, hé ciz sánoré aijja discuss goríbolla saidde. Uggúa noiya bosór, ingrazi bosór uggúa ailé motor Happy New Year, yar bade aró noiya noiya wish ókkol aiyé. Kintu aijja honó wish no fai, no fai de yían bála óiye, kintu uán hoitó saidde ki no fai de, wish no fai de yían honó aijja honikkaye yían wish gorón nan gom no, en hoiyóre no goré de no, kintu yían knowledge beci maincóttu hom de. Accá, aijja de noiya bosór goillé, añárar noiya bosóror foila din ibá, añárar history loi taalluk, héndilla añárar culture loi, Islamic culture, Islamic civilization, in bekkún loi taalluk asé. Hétolla ibár ki background, ibár ki hakikot, yían hár musolmanottú zanon sa. Yían aró ekkán añárar iman loi taalluk asé de kiyólla buli hoilé, yían Rosulullah sallallahu alaihi wasallam as a prophet, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uggúa ahéri nobi, zibár uore iman anon nan, imanor ekkán rukun, imanor ekkán important part. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor history loiyóre, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bibliography loiyóre zettar maze, sorry, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor biography loi zettar maze taalluk asé, hétolla din yían ekkán beci important historical din, yíanor hakikot hár insanottú, hár musolmanottú zanon sa. Toi kintu New Year hoóde híyanor maze wish gorón ken? Zeéndilla niki noiya uggúa ingrazi bosór ailé bekkúne wish goré, Happy New Year hoó, héndilla yían gorón ken? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, yátoba Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahaba, tabein, tobe tabein ókkolottu yían sabet nái de ki, noiya bosór uggúa ailé ekkán wish gorón yían sabet nái. Kintu baujudiyo añárar maincé beci beci wish goré, hás gorí ingrazi bosór ailé. Hétolla ingrazi bosór ailé wish gorón nan yían hottór ekkán hótora ciz de, yían ekkán añárar imani taalluk loi, Christian ókkolor imani taalluk loiyóre hoddúr ge asé de, mane ki dháke de, yían ekkán añí onoráre ekkán explain gorí. Ehón ingrazi bosór 2015 solér. Tóile 2015 ibá tará hottú loiyé? Ingrazi bosór híbare ki hoó? Híba loiyóre Christian faith loiyóre ki taalluk asé de? Christian ókkole kiyólla ingrazi noiya bosór uggúa ailé wish goré de? Añí onoráre arekkán yían background or maze yían ekká hoói di. Yá 2015 solér. Ingrazi bosór ibáre dui dhoilla gorí hoó, zibáre Gregorian calendar, Gregorian yáni Christian calendar or maze AD hoó, yáto CE en hoó. AD mane ki, CE mane ki? AD hoóde ibá uggúa Latin word, AD mane Anno Domini, Anno Domini. Anno Domini mane in the year of our Lord. Yátoba AD mane after death. AD hoóde yíanor dui dhoilla explanation asé. Ek nombor or maze Anno Domini uggúa Latin word, yáto English or maze hoilé after death. Tóile din yián Hozorot Isa alaihissalatu wassalamor laif loiyóre taalluk. Ar Nodumeni hoódde Hozorot Isa alaihissalam zedin óiye hédin loti tará bosór ibáre gona cúru goijjé, hétolla hítara keéngorí bosór cúru óile hoóde, "In the year of our Lord", yáni añárar Rob, hítara giyaré Lord hoó. Lord mani Inglicor torjoma goillé Arabir maze Rob en hoidire, Porwordigar. Kiyólla? Hítara Trinity zibá Christian ókkole mane, yáni God Father, yar bade Son of God, the Holy Spirit. Ei tinnúa cizor bútore Hozorot Isa alaihissalam. Isa alaihissalamore tará Son of God en hoó. Hétolla Isa alaihissalamore Lord en hoó. Tóile tará noiya bosór uggúa golile, "In the year of our Lord" en hoó. Yián no, ar kissú zagar maze endilla hoiyé de ki after death. Yáni Ingrazi bosór ibá gona cúru óiye de, Isa alaihissalatu wassalam zeéñtte entekal óiye, tarár giya mozin, akida mozin. Añárar akida mozin, Isa alaihissalam to honó no more, Allah taala híbare zinda tuille asmanor maze abbar de feçaibo. Kintu tarár giyar maze Isa alaihissalam maincór gunálla bóli, boni Adomor gunáre maf goríyore, maf goráibolla bóliyore, súli cáraiyore, héttar maze Isa alaihissalamore mara giyé, hé hoiyore tará biccác goré. Tóile ehón din yián tarálla bóliyore Christian faith loiyore taalluk raké de héndilla cis. AD mani Anno Domini hoilé hoó, AD mani after death hoilé hoó. Tóile ehón Christian ókkole kiyólla wish goré de, noiya bosór uggúa aile, hítarar noiya bosór zibá bosóror foóila din híbar maze noóile Isa alaihissalam óiye de din héndilla mane, yátoba Isa alaihissalam noóile moijjé de din héndilla mane, yíanottú ekká ektelaf asé taráttu yó. Tóile din yián tarálla bóliyore tarár akida mozin bála. Kiyólla? Hítarar nozdik Isa alaihissalame tarár guná nize cúri córiyore, nize crossor maze crucified óiyore, boni Adomor gunáre maf goijjé, héndilla biccác goré. Tóile taráttu noiya bosór uggúa aile tarálla kúcir hotá. Kiyólla? Tar gunáre maf ói zargói de, tar gunáre hé din yiánor maze maf goijjé de, maf goríbolla aiccé de, Hozorot Isa alaihissalatu wassalame. Toi hétolla híyan añárar Muslim faithor maze, toi híyan añárar bilkúl añárar akidar ulda. Añárar nozdik Isa alaihissalam uggúa boro poikambor. Híbare Allah taalaye tuille asmanor maze zinda, arek din de feçaibo de duniya yiánor maze, aidde zomanar maze, akéri zomanar maze. Tóile añárar faith héndilla, añárar akida héndilla. Hétolla añáráttu tarár dhoil wish gorón nan yián jaiz nái de. Tarár dhoil wish gorón mane ki, tará zendilla ekkán faith raké, e bosór híba nuwa bosóror maze, héndilla yián añárar faith loi zettar maze bilkúl opposite. Hétolla añáráttu yiánor wish goríbolla yó añárar akidaye honókkán rasta no raké. Yar baujud yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, sahaba ókkol, tabiin ókkole yó héndilla nuwa bosóror maze wish goijjé de nái. Toi e zagar maze tóile ehón arekkán Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor laifor babote hotá hoi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hon sonor maze óiye? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Ingrazi bosór híba hísafe gile, 570 AD, yáni 570 AD. Ya zibá 2015 soler híba 570 bosóror maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam óiye de. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor weladat, fedaici 570or maze. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot goijjé de 622 maze, 16 July. 622, 16 July maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Mokkattú Modina hijrot goijjé. Christian calendar, zibá niki ehón 2015 soler, híbare Gregorian calendar buli hoó. Gregory hoódde híba Pope Gregory hoiyóre, ítarattú zibá Pope-or silsila asé, híbar maze ek nombor Pope ar ancto nombor Pope, ítara duní zonor nam Pope Gregory accíl. Ar dui nomboror maze Gregory hoódde Christian Catholic Church-or maze uggúa tará giyaga, roibar din, roibar din uggúa tará ganor dhoilga, e híbar híkka nisbot goríyore yó, híbar nam ó Gregory, híbare Gregory hoiyóre sina za, e híbar híkka nisbot goríyore yó, híbare Gregorian calendar en hoó. Ehón duniya agagura Gregorian calendar hoódde, e Christian calendar híbare kiyólla use goré de. Duniyar maze zettar maze uggúa united uggúa tarik lager, yáni zibáre hár koume sine. Toi híbare Universal Postal Union ottí, héndilla United Nation ottí, uggúa héndilla mutayin goijjé de, añára duniyair hár zagar maze estemal goríbolla uggúa tarik loi, zibáre hár koume, hár dece, hár elakar maze sinibo, kiyólla uggúa united ot faba nuwa. Ehón ze koumor ín hé koume, ze decor ín hé decot hín de alok asé. Kintu uggúa internationally uggúa use goríbolla buliyóre e Gregorian calendar híbare tará recognize goijjé. Kintu ehón foijjonto añárar society-r maze, añárar báiyainde, añárar noiya generation uçódde gura fuain yátoba añárar youth ókkole Gregorian calendar yáto Christian calendar híbar hákikot ubattún aró bec zane, ziba nizor faith loiyóre taalluk raké, híbattún aró bec zane. Zeilla niki onoráre ehón hoiyó fán, eggúa Christian bosór ailé Happy New Year hoiyóre házar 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 wish ókkol aiyé. Kintu aziya ettór ekkán historical din, ziyán niki Islamic history loi taalluk, ziyán niki the Prophet of Islam loiyóre taalluk asé de, héndilla ekkán boro historical din. E yiánor maze honó uggúa maincé héndilla ekkán hotá wish no goré. Wish gorán nan bála no, kintu wish no goré de yián hon aijja onoráre age hoiyí fán. Yián no zane de hétolla, maincóttu yiánor zana hom de hétolla. Onorá bekkúne zano, yar 40 bosór, 50 bosór, 60 bosór age, hás gorí European ókkole e guñça duniyaire odece hoddúr, odece hoddúr tará colonize gorí felail. Yáni mustamarin ókkole sizinore istemar goijjíl hó. Tará e duniya aga gurattu, hatta ki añárar Borma foijjonto British colony-r under accíl. E British ókkole yát duniyaire colonize goijjíl de, e híinor asór ehón foijjonto añárar generation-or uore táki óiye de, keén buli hoilé, hítara e British ókkole estemal goré de calendar, hítara estemal goré de year híbare nizor faith loi taalluk raké de year híbattún aró beci zine, beci zane de yián. Yián ekkán negative impact of British colonization. Ó mor noiya generation-or báiyain ókkol, ehón onoráre hoiyí fán, añára nizor ibáre no siniyóre areggúare sinidde híyan British colonization-or negative impact ókkol ehón foijjonto añárar uore foredde. Honó muckil nái, onorá internationally zibá use ór híbare use goró, but nizor faith loi, nizor religion loi zibá taalluk raké híbare añárattu beci sinonnan dorhar. Hítara yó ze tará añárar decóre colonize goiccíl, hítara yó añárattu yián sail de ki añára nizor uore fora felai tarár uore lom. Yián Kurane yó gobá der, hádise yó gobá der. Kuran Córifor maze Allah taala ye hoódde, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Hoódde Yahud adde Nasara tuáñrar loiyóre honóddin razi no óibo, until you follow them. Zetókkon foijjonto tuáñra, حتى تتبع ملتهم, taráre tuáñra nize follow no goró. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "لتتبعن سنن من قبلكم." Hoódde tuáñra tuáñrar agor híinor sunnot ókkolore endilla, tarár torika ókkolore endilla tuáñra follow goríba de, añár ummotor bútore kessú maincé, hítara zodi endilla hoódde tuáñra háiye háiye follow goríba taráre. Hítara zodi honó uggúa háfor gatot gulile goi, tuáñra yó guliba goi, ítara ká gulile hoiyóre. Noóile ehón saiyó, añárattu eto cúndor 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 dress a, uggúa Ingrazor honó uggúa star, honó uggúa actor, tará zodi ekkán ene fáçiyóre ki uggúa bazu gat dile, yátoba uggúa pant findile, añárar maincé nuwa pant loi fáçiyóre yíantu héndilla goríyóre ki goré, taráre follow goré, héndilla uggúa wokto. Hétolla añára zeddúr hárai hárai baki asé de iman nano no hárai fán, añárar nizor ziyán religious identity asé, yiánore añárattu hár etebare, hár dhaikka goríyóre hefazot gorón sa. Accá, 12 mac ekkán bosóror maze. Toi Islami bosór híba hon mac loi cúru ó? Híbare ze mac loi cúru ó, hé mac loi yían loi kiyólla cúru goijjé de? Ek nombor maze Islami bosór ibá cúru ó de Muharrom loiyóre. Muharromor agottú asé de Zulhijja. Zulhijjar maze hoj ó, kurbanor id ó. Toi Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur zamanar maze zeéñtte cón uggúa tayin gorér, héeñtte hotá yiáno discuss óiye. Añára añárar Islamic year ibáre 12 macottú hon mac loiyóre cúru goijjúm. Te héçe fáisala óiye de ódode mocuwara mozin Muharrom loi cúru goríbolla. Kiyólla? Zulhijja macor maze maincé hoj goré. Hoj hoódde yián uggúa musulmanor uore fañssán faraez asé de hér bútore, fañssán arkan Islam asé de hér bútore, fañs cize musulman hoódde héçe, akhérigan hoj. Uggúa maincé cúndor gorí hoj goijjé de óile, كيوم ولدته أمه. Híba bóle nizor maar feçottú óiye fán héndilla gunáttú fak saf ói zagói. Hétolla Islamor maze yián ekkán endilla goijjé de ki uggúa maincé Zilhijja macor maze hóc gore. Hóc goron mani híbaye iman, nomaz, ruza, zakat, e sairowán gori bade lastottú hóc gore diya beci issá. Tóile híba ekka fak saf óile, e hójor mac híbar maze bosór furai zagói. Tóile abbar noiya goríyore maincé areggúa nuwa bosórore cúru goríbolla, actively abbar bála amol loiyore cúru goríbolla buliyore Muharrom hoódde yían tulóti añárar islami bosór ibáre gone de. Kintu mac hoódde iín hámica 12 mac. Yián ekkán añárar Kuranor miracle or bútottu ki? Kuran Córifor maze Allah taala ye hoódde, "إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض." Hoódde Allar nozdik macor gona 12 mac, zeéñtte lóti Allah taala ye zomin adde asmanore banaiyé, héñtte lóti hoódde duniya yiánor maze 12 mac. Yáni 12 mac fitte ek bosór, 12 mac fitte ek bosór. Tóile Allah taala ye yiánor maze hoódde zeéñtte lóti duniya adde asman adde zomin banaiyé, héñtte lóti e macor gona Allar nozdik 12 mac. Toi yiáno ekkán endilla ciz deki, ekkán scientific fact. Kuran Córife ziyánore yar 1400 bosór age hoói diyé, ziyán naki e duniya asman zeéñtte cúru óiye, héittaror hotá Kurane añárare yar 1400 bosór age inform gorí diyé de. Yián ekkán Kuran Córifor miracle or bútore. Añí onoráre episode or cúruttí eggúa sual hoilam. Yáni ehón islami bosór ho bosór soler? Onoráre hoilam de onorá báfo, yián zodi zainle onorá yián buzíba de ki onoráttu ódode islami bosóror babute Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor life or ekkán part or kissú knowledge onoráttu asé. E asé ne nai yián, nizottu hoddúr asé nai yiánore zana táibolla buliyore añí juab fán lastottu dibolla saiyí de. Yián onorá kissúye zano de óibo, kissúye no zano de óibo. Toi ehón solodde islami bosór 1437, 1437. Ehón Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkattu Modina Córif hijrot goijjíl de, e yiántu lóti tóile ehón 1437 bosór óiye de. Islami bosór óile ók, Ingrazi bosór óile ók, bosór uggúa noiya golile híbar maze kissú celebration gorón, yátoba wish gorón, yiánor honó hakikot añárar dinor maze nái. Añára wish kella goríyum, yátoba kúci kella óiyum noiya bosór uggúa aile, bolke añárattu e hotár uore sinta gorón accíl de, ekkán 60 bosóijja, 70 bosóijja, ekkán zindigittú ekkán bosór already reduced, homi giyé goi, hé hotár uore bolke sinta gorón accíl de. Uggúa maincór háyat 100 bosór óile ók, 200 bosór faile ók, kintu manúic íbaye háyat yíanoré zodi Allar rastar maze, Allar formabardari, Allar etaator maze zodi hári no fare de óile háyat yíanor honó dam nái. Héndilla uggúa maincór háyat zodi even very short, beci baiththá óile yó, beci baiththá óile yó, e háyat yíanoré zodi híbaye niz Allah taalar formabardarir maze, Allah de Allar Rosulor hotá mozin, sunnot mozin, háyat yíanoré zodi hárai faijje de óile, híbar háyat baiththá óile, toó bála, ubar naformanir háyat lamba ówattún aró. Hétolla, noiya bosór ekkán aile, añárattu noiya bosór yíanoré ki loiyóre welcome gorón sa? Noiya bosór uggúa aile, yíanoré wish loiyóre, celebration loiyóre welcome gorón no, bolke yíanoré nizor kolobor jazbatore aró strong gorí, añár háyatottu ekkán already ek bosór giyé goi, part uggúa giyé goi, ar uggúa noiya part goille, part ibár maze goto bosórottún aró añár háyatore duniyai edde ahérat diniyánor etebare keéngoríyoré torokki goijjúm, ar keéngoríyoré time ekkán noiya goille de yíanoré keéngorí hamot aníyum, use gorí faijjúm, e yíanoré báfiyoré añárattu nuwa bosóroré welcome gorón sa, honó wish adde honó celebration loiyóre no. Uggúa manúic gunárir maze zodi híbar háyator maze goto háilla, añí goto 2 bosór, 10 bosór agor hotá no hoóir, goto háilla de aijjar bútore zodi honó ekkán changing, honó ekkán torokki, yátoba thiañ foicá óile ók duniyai, yátoba honó ekkán knowledge, yáto noiya amol, ahératólla, honó ekkán zodi híbaye noiya goríyoré achieve gorí no fare de óile, híba din yían gunárir maze asé. Hétolla añárattu, añárar aijja goto háillattún aró bála óon sa, hár etebare, din adde duniyai, dini etebare. Héndilla añárar aidde háilla, añárar aijjattún aró din adde duniyai, dini etebare bála óon sa. Allah taalaye añárare sunnot mozin, añárar háyatore háraibólla. Héndilla añárar anewala din ziín asé híin, giyói de híinottún aró behtor din ókkol óibolla buliyóre bekkúnore toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.